Tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit? Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallartipparput. Ullumikkut Grønlandsbanken GM 2022-mi tinersimasut pissartanngorniunneranullu kingulleq tassa aallartippoq. Malinnaaffigilerparput normu femminngorniunneq. Tassani unammisuussapput qorsorpajuttunut kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammissavaat, uani unamminermi tungujortunik kiateqarniartut UB-83 Upernavimminngaanneersut. Tassa ukioq manna unammisaqattaarnerit iligiit peqataasut arfiniliusut tamarmik ataasiarlutik imminnut unammereerneranni inissinniunnerni sorlerni kikkut unammisuujumaarnissaat inissinneqarnikuuvoq. Tassalu pointikinnerit marluk normu femminngorniunnermi unammisuussallutik maannakkut piareerput. Taakku unamminerat naammasseriarpat nalunaaqutaq pingasuninngaanniit bronzennanniunneq aallartissaaq. Tassani unammissallutik B-67 Nuumminngaanneersoq aamma UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Sivitsiusoqarsimassanngippat tassami normu femminngorniunnermi aammalu bronzennanniunnermi soorunami aamma finalemi pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq. Sivitsiusoqarsimanngippat pilersaarutit malillugit finale nalunaaqutaq tallimanut aallartissaaq. Tassani unammissapput I-69 aamma Nuuk. Aajuku Nagdlunguarmiut arsartui. Tassa ulluni siuliini målimiittuusartoq annersimanini pissutigalugu maanna peqataanngikkallarmat, taamaattumik normu et-itut kiateqarpoq Anne Mette Mølgaard uani unamminermi målimiittuussalluni. Tassa taakku arsartui ulluni siuliini arsartuusareersut taakkooqqipput. Taava UB-83-ip arsartui taakku tikiinnariarutsigit. Målimiittuat Maren Eliassen ippassaq seeqquminik nikittuugallanninni pissutigalugu unamminerup sinnera arsaqqissanani inissikkaluartoq, qujanartumik ullumikkut arsarnissaminut piareersimavoq. Tassalu ippassaq målimiittuuleraluartoq Sofia Johnsen Petersen aamma ajunngivissumik målimiittuusoq. Maalammut oqaluppaluppoq annissanngilluinnarputit. Kisianni aamma Sofia ila siuani arlaatigut periarfissinneqaraangami takutitsilluaqattaalaarnikuuvoq kampi ataaseq. Imaassinnaavoq aamma ullumikkut taanna UB-p atorfissaqarteriasaarsinnaagaa. Tassa bronzennanni normu femminngorniuttussat iligiusut maannakkut timersortarfimminngaanniit anigallarput, tassalu persuarsiorpalaartumik unammineq piareersarfigineqartussaammat. Uani unamminermi dommeriussapput Jens Johansen, Manasse Geisler aamma ungataatungaani aqutsisuussalluni. Ludvig Larsen. Tassa ulloqeqqat qaangilaaginnaraa isiginnaariat Ilulissat timersortarfianut isaallutik aallartereerikkatakkamik tassa erininarserianngitsoq ilimagisinnaavarput Ilulissat timersortarfiani. Uani assimi isigisatsinni issiaviit ilai suli inoqanngikkaluarput kisianni isiginnaariat isaallugalereeramik. Aamma makkua ilai tassa issiavissaminnut ingikkiartorput. Nikuinnaveersaaqqissaartariaqassaaq. Uani unammineq. Kattorneq ulikkaassaaq. Timersortarfik ulikkaarpat issiaviisimasaq imaallakkaanni uterfigeqqinnissaa. Suu. Qularnaasapajussagami. Aajukua UB-83 arsartui. Normu femminngorniunneq piareersarfigalugu iseriartorput aammalu dommeriusussat. Maannakkut inissikkiartorlutik. Tupinnarpallaanngilaq ukua unammisussat tassani inissimmata unammisaqattaarnerit aallartinnerani ingerlaannangajakka malunnarsinikuuvoq kikkut sukulanerunersut. Kisiannili oqaatigerusunnarpoq ukua peqataasut fem-seksinngorniukkaluarlutik pinngitsooratik misigisaqarput sakkortuumik unamminermik. Aamma taanna imaassinnaasoq. Uani inissinniunnermut tassanngaanniit nikeriaqqissagunik suliassaq sunaassasoq paasisimassagaat. Tassa una unammineq uunga unamminissamut kissassornerup nalaani Nagdlunguup aqutsisuata Malakias Jakobsenip nassuiarpaa GM-i qanillilluinnartoq Nagdlunguarmiut arsartui sisamaannguatsiarput ukua coronamut ersiuteqalersimagami allatut ajornartumik allanik toqqaasariaqalersimallutik taavalu aamma arsaqataasinnaagaluit ilai ilinniagaqarnertik pissutigalugu aamma piffissami matumanerpiaq aallaqqagamik taamaattumik tamakku pissutsit assigiinngitsut pissutigalugit Nagdlunguaq ukioq manna arnat inersimasut futsalimi pissartanngorniunnerani taamatut inissisimavoq. Aajukualu Nagdlunguup arsartui ilisaritinneqarput. Imminungaasiit immaqa qanoq inissisimaniarnertik naatsorsoqqaalaarlugu mianersukannertumik aallartissinnarlutik. Imminnut misissoqqaalaariarlutik aallartikkiartuaarumaarput. Tassa aamma una unammineq ammariaannaagami. Uani oqaatigiuminarpoq Nagdlunguakkunni immikkuullareqqissaartumik saassussiniarnermut, måleriarsinnaanermut. Qanoq ittumik inummik tikkuaanissaq kisiannili illuatungaani UB-83-ikkut qularnanngitsumik immikkuullarittuuteqarput, ataasiinnaanngilaq kisianni ataaseq immikkut eqqaarusunnartorujussuuvoq. Inga Thomassen taanna unammersuarnermi assut takutitsilluarnikuuvoq. Aamma ukua Peter Carlsenip UB-83-ip sungiusaasuata aallartinngilaarnermi nassuiarpaa peqquteqavissumik allatut ajornartumik peqataasaraluartut taama isumalluutaasinnaasunut ilaagaluit pingasut ukioq manna pissartanngorniunnermut peqataasinnaanatik unammisaqattaarnissaq qallilluinnartut nalunaarsimasut. Taamaattumik aamma paarlatsissamaateqarniarnikkut UB-83-ip ulluni siuliini inissisimasarnera iluttunartoqallattaagami. Pissutsit taamaattut tassa Taamatut ilusilersueqataapput. Siorna UB-83 Nuummi pissartanngorniuttoqarmat aamma unammeqataavoq. Aamma tassa silamik peqquteqartumik taamanikkut Nuummut apuunniasaarnikuupput. Ullut marluk Ilulissaninngaanniit ingerlaqqinnaveeqqallutik Nuummi pissartanngorniuttunut angumersoqqapput, mittarfimmiit toqqaannaq Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmut. Tassa nunarput isorartooq taamatut atugassaqartitsisarami. Tassalu unamminerup aallartinnissaanut. Piareerput. Aamma eqqaasitsissutigilaarsinnaavarput muminnermi apersuilaarumaaratta. Taamaattumik unammersuarnermi peqataaneq dommerit KAK nuna tamakkerlugu sungiusaasuusut maluginiagaat aaqqissuisullu aamma unammersuarneq kingumut qivialaarlugu. Aamma oqaaseqalaarumaarput. Taava tassa makitsinermi UB-83 Upernavimminngaanneersoq siulliulluni arsamik aallartitsisussanngorpoq, Evita Olsvig siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Atigilikkalerlugillu. Ila. Grønlandsbanken GM naammassilerpoq. Ippassaq Nagdlunguarmiu ikiortaat naapillatsiarnerani femminngorusuinnertik eqqaanikuuaa, aamma taanna pissanganarpoq qanoq taktikkikkut inissinniarsarissaneraat, nalunngeriikkatsitut UB-83-ikkut arsartortaqarpoq immaqa Kalaallit Nunaanni massakkut arsallaqqinnerpaat ilaannik. Suu. Taanna minnerpaamik periarfissinnaveersaarneqartariaqarpoq Nagdlunguaq periarfissarsilluarniassappat ajugaanissaminnut. Nagdlunguaq pinngitsoorani ajugaaniassaguni sassarterniartariaqarmat. Taamatut sassarterniarnerat Inga Thomassenip periarfissariinnarsinnaavaa akulloqquasinnarlugit. Suu. Målip tungaanut aallarussisaqattaarnissaannut. Massakkut aamma takusinnaasarput malillugu Nagdlunguaq sassarterniarluni aallartippoq. Unammisaqattaarnerup ingerlanerani taanna takuallaarnikuunngikkaluarparput. Nagdlunguup arsaq sinaatungaanut anisimmagu UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Nanna Broberg arsamik aallartitsivoq. Mine Christiansen. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa Maren Eliassen, UB-83-ip målimiittua, maani Ilulissani maanna najugaqarpoq. Siornatigulli nunaqqatigisimasani arsissamaaleraangata peqataasarluni. Aamma takutitsinerliunngitsorujussuuvoq. Suu. Uani unammisaqattaarnermi. Annerujussuariarluni. Suu, annerujussuarnasorisaq masseqqikkaangami. Kulunnguaq Jakobsen. Jenny Petersenimut. Tunniuteriakkilini taassuma iluatsinngimmagu. UB-83 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa Ilulissat timersortarfiat nalunaaqutaq imaaliinnartoq. Suu. Inuppassuaqalereerpoq. Qularnanngilaq kiattorujunngussasoq bronzennanniunneq. Aamma silangeqigami. Suu. Isseqanngingajaalluni taqqama silangissuaq. Aneerfigissallugu aamma sila piukkunnartorujussuulluni immaqa Qimussilerituut tamassa nunat timaani ingerlaarujuk. Aamma ullumikkut eqqaamanerlunngikkukku arnat Ilulissani sukkanniutsinneqartussaannguatsiarput. Aputaarutinnginnerani immaqa. Aamma aattupallunnermut nuna. Inger Thomassen. Periarfissarsiorpoq. Mina Christiansen. Tassa unammineq pisoqarfiulaalereerpoq, annertunerusumik unammisut ataasiakkaat immikkut målernissamut periarfissaqarpallaanngikkaluarpoq kisianni tigusinninniunneq tunioraannermut. Isertitseriarnissamut. Suu. Periarfissarsigalluinnarpoq Evita Olsvig. Minutsini marlunni tigusinninniukkallartoqalaarpasippoq. Inger Thomassenip isimmissinnaavaa tassanngaanniit aamma taamaasiораluarpoq. Inissarujussuarmik pisariaqartitsineq ajorami. Suu. Tamaasalu talerpik saamillu isimmitsissutigisinnaallugit. Qaqutigoortorujussuuvoq arnat isikkamik arsaattarneranni taamatut taama sakkortutigisumik illugiinnik isimmitsisinnaassuseqartumik takusarnerput akuttusoorujussuuvoq. Nallunnguaq Amanda Sandgren arsamik tunniussinermini iluatsitsinngitsoq. UB-83 maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Qasujaassuseq. Målit. Suu. Toqarlugit arsaq aallaraluarpoq Nivi Knudsenip iserteriagaa. Qasujaassutsikkut piareersarluarsimaneq unamminerit naggataani. Ingammik unamminerni imaattuni inissinniunnerni malunniutikkajuttarpoq. Takunikooriikkatsitut UB-83-ikkut kiisalu Nagdlunguup allanut unammigaangamik taanna qasujaassuseq unamminerup naggataani siulliullutik unammisaminnik katattarpaat. Taamaattumik pissanganarpoq uani unamminermi kikkut taanna malugeqqaalaassaneraat. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Nuka Maren Christiansen. Tamatumuuna aamma teqeqquaninngaanniit. Minutsit pingasut ingerlareerput, normu femminngorniunnermi suli isertitsisoqanngilaq. Aamma unammisaqattaarnerat ualerut naammassippata assut pissanganarpoq. Toqqaaneq. Toqqaaneq taanna pissanganartulerujussuusussaavoq ukiup iligiivi. Arsallaqqissut arlalipparujussuit. Suu. Iligiinni arlalinnut takugagut. Aarit. Periarfissarsigaluarput UB-83-iminngaanneersut. Men Nuka Maren Christiansen periarfissarsileraluarmat. Tassa maluginiartagaqarput malillugu iligiit ataasiakkaat immikkut tamarmik inunnik aalajangersimakannertunik isertoqaraangat unammineq allanngortilaartarpaat taanna uagut malugilluarnikuuarput, assersuutigiinnarlugu immaqa uani unamminermi Inga Thomassen immaqa anillaqqagaluarpat UB-83-imut. Ila malunnartorujussuussaaq, aamma holdit allat taamaattortaqartiterput, iligiinnut pingaarutilimmik inissisimasunik inuttaqartiterput. Minutsit sisamangajaat ingerlareerput suli isertitsisoqanngitsoq, aajuna immaqa isertitseriarnissamut periarfissaqaaq. Attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik UB-83 teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aamma takananngaanniit saamianiit. Ingi ullumikkut misileraasarnera sivisuppoq. Aat. Periarfissarsititsillualaavikkaluarpoq Sofia Johnsen Petersen arsaq putersaarnerani aajuna qattammut måli tuniorpai. Eli Tolsvig. Tunniussinermini arsaq apuutinngilaalaarpaa. Inger Thomassen. Arsaq siumut ajappallaartuulaareerlugu tunniussiniarnini taamaattumik toqaarsitippallaanngilaa Kulunnguaq Jakobsen. Malaki anførerissaaleqarpasinngilaq. Suu. Unamminermi unamminermut anførerit allanngor-, Ine Christiansenip isertingajalluinnartussaarpaa. Aajuna. Periarfissatsialaasinnaavoq. Ataasiarani. Ungasianiit Mina Christiansen. Aajuna teqeqquanut inissilluangajaavippaa. Kulunnguaq Jakobsen. Periarfissarsiorniaraluarpoq. Aammalumi iliminik tunniullugu. Tassa eqqartuleruttorlugu ukiup iligiivisa saniatigut arsalerillammak akigulluarnerpaaq arsallammallu toqqarneqartussaapput. Arsarluartut piukkunnartut arlalissuit marlunngormat unammisaqattaarnerit aallartinneranninngaanniit takoreerpagut. Pissanganarpoq toqqaasuussalluni naamik imaannaanngitsuugunarpoq. Tassa toqqaasussanik ataatsimiititaliaqarpoq aaqqissuisuninngaanniit. Taava tassa taakkua toqqagaat uiminnatsitsineq naammasseriarpat. Timersortarfimmi maani naanaarutigineqarumaarput. Tamanna aamma toqqaasoqartarnera unammisartuulluni pissanganartutut immaqa tiguneqarsinnaasarpoq, unamminerit assigiinngissinnaasarput inuit ilai unamminermi sakkukinnerumaartuni takutitsilluartorujussuusarput illuatungaanili unamminerit naligiiffigilluartillugit immaqa pissanganermik peqartillutik takutitsinera allaalaarsinnaasarpoq. Timersornerup taanna aamma ilisarnaataanut ilaasarpoq. Eqqarsartaatsikkut piareersimasarneq taanna misilittakkatigut katersisimaneq apeqqutaaqataalersinnaasarpoq. Unamminerup pingaaruteqassusaanut. Tassa Ilulissat timersortarfiani kakkua saarliit eqqaassanngikkaanni issiaviusinnaasut tamakkerluinnalereerput. Siumut tunniuteriarneqarpoq iluatsinneqanngimmat minutsit arfineq-aappassaat ingerlasoq. Nagdlunguaq sinaaniit arsamik aallartitsisussanngorpoq. Uani unamminermi UB-83 immaqa arsamik paarsinerulluni aallartippoq. Nagdlunguaq sassarterniarsaraluni aallartikkaluarami. Suu. UB-83-ip tamanna unikaallatsippaa. Kisianni soorunami uani unamminermi ajugaaniassagunik pinngitsooratik Nagdlunguarmiut. Arlaatigut iliuuseqartariaqarput. Suu. Aamma kisianni anguniarsinnaavaat sukkasuumik saassussipiloornikkut isertitsineq. Arsaq aajuna tallimik attorneqaraluarpoq, dommerili sigganngilaq. UB-83-ip ilisarnaata arsaq kivillugu siumut tunniussineq. Suu. Unammisaqattaarnerit ingerlaneranni tamanna takusaqattaarparput. Aamma Ingip arsaqatiminik tunniussiniartarneri eqqoqqeqqissaartut amerlasarnermut aamma soorlu taamannallu tunniussigaluaraangami inummut ingerlatitseqqittussamut qanoq iliusissamik ajornanngitsuaranngortitsereerluni tunniussisarpoq amerlanerpaarpaatigut. Nagdlunguaq tunioraanniarnermini iluatsitsinngereersoq. UB-83 periarfissarsiorpoq. Ai. Arsaq naatsorsornerlioramiuk. Aajuna. Isumaajunngitsorujoqqusikkaluarpoq. Taakku. Uanni misilissinnaavaa. Aamma målip tungaanut arsaq aallaraluarpoq. UB-83-imut immaqa soorlu aslaanngilaq piffissaq apeqqutaaginnaversoq qaqugu arsaq målinut apuukkumaarnersoq. Nana Brobergip arsaq anisimmagu. UB-83 imaluunniit Nagdlunguaq isertitseriareersoq. Arsaarneq ingerlaqqippoq. Tunniuteriagaq ilimik toraarsinngimmat sinaaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsivoq. Uani malugisinnaasara malillugu UB-83 tunioraannikkut periarfissarsiornerujunngeqqavoq uani unamminermi. Tassa eqqartutsiariikkat qasujaassuseq eqqarsaatigalugu. Suu. Ullut unamminermi siuliini ullut tamakkiallugit taavalu aamma unamminermi kingullermiit unamminerup tullianut nalunaaqutap akunneri amerlanngitsut ingerlasarnikuummata. Suu. Taamaattumik qasulerneq Nagdlunguup malugilereerpaa UB-83 teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissaaq. Aamma iluatsittumik maannamut UB-83-ermiut arsartui arsamik tigumminngitsut tunisassanngorlutik piareertaqattaarput, taamaattumik arsamik tigummisuusoq tunisassaqalaartuartuulluni. Suu. Aatsaannarli arsamik tigumminninneq sivitsormat Nagdlunguup arsartui taarsaminnut inissilluartiserput. Tassa malunnarami unammisaqattaartut tamapajaamik aallartinnerminninngaanniit marlunngormamingaanniit maannakkumut nikeriarnerat unammisartutut unammisaqartarnikkut immaqa misilittakkat atullattaaleriaramikkit tunioraannerni iluatsinngitsoortartut annikillisikkiartulaartorujussuugaat. Suu, aamma malunnarami illoqarfinni assigiinngitsuni ukiup arsarfiusup ingerlanerani unammisaqalaarnissamut periarfissat apeqqutaallutik GM-ip aallartinnerani piareersimassuseq ilagiinni iligiinnut allanngorarpoq. Nuummi arnat futsalertartut eqqarsaatigalugit peqatigiiffiit assigiinngitsut sisamat tassa pilersaarutaasut malillugit peqataasussaanikuugaluarput. Team time out. UB-83-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Ai, Kokosi. Illuatungaani Frederiksen oqartari Niklassenginnami indsparkimiliinnit ingi. Indsparkimiliinnit maanna iviit illuatungaani qajuannaq. Aamma illuatungaani taamaappoq. Taanna illuatungaani uteqattaartunik atorkorniunniarsaravit saaritunngaani peqqeqqatigaakkattaaraluaruni tunniuttarullu taamaarigaluaruni. Aaqqissuuttaakkuinnaq moororiarput. Tassa aallartinnertik ajorinngikkaluarpoq, taamaattoq arsap apuunniarnerani iliuuserineqarsinnaasunik Peter Carlsenip arsartunik eqqaasilaarpai. Soorlu sunaaniit arsap aallartinnerani arlaat piareersimallattaasut eqqumaffigineqarnerusariaqartut. Mumereernermi pingaartumik mumereernermi qasujaassutsikkut inissisimanerit assigiinngissappata uku ilagiit marluusut kikkut qasujaassutsikkut inissisimalluarnerunersut mumereernermi qularnanngitsumik malunnarsiartorlualerumaarpoq, maannami aamma tamanna malunnarsiartupajaalereerami. Suu aamma tassa isertitsiffigitissanngikkunik Nagdlunguup unammisaqattaarneri aallartimmatali taanna arsariaaseq tunuartingaatsiarluni målerfigitinnaveersaarneq annertunerusumik arsariaaserinikuugaa. Taava nalilieriasaassagunik unammineq naammassippat ilassutaasumik unamminerit ingerlareerpataluunniit isimmitsillaqqinneri taavalu målmandigissaarnerit tassani aamma takutinneqassiuinnarsipput. Tassa piffissaliunneqartoq minutsit 20 marloriarlugit naammassippat unammisuusut naligiiginnassappata sivitsuineq minutsit tallimat marloriarlugit sivisussuseqartussaavoq. Tassanilu aamma ajugaasussarsisoqanngippat taava straffeqattaarneq aallartittussaassalluni. Takussavarput tamanna pisariaqalerumaarnersoq. UB-83 arsamik tigumminerujussuugaluartoq, taamaattoq Nagdlunguarmiut arsartoqarput arlalinnik sakkortujaakasimmik isimmitsisinnaasunik. Suu. Taakku ungasianinngaanniit misileriallattaasut takusaqattaarparput, taamaattumik UB-83 arsamik tigummiinnaavingajakkaluarluni. Tassuuna mianersorfissaqarpoq. Kirstine Rosbach Sandgreen arsaq akunngitsoorlugu arsamik anisitsimmat teqeqquaniit UB-83 aamma teqeqquaninngaanniit maannakkut aallartitseqqittussanngorpoq. Minutsit 11 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu normu femminngorniunnermi UB-83 aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq suli isertitsisoqaratik maannamut naligiikkallarput. Uanilu unamminermi aammami inissinniunnermi allani pinngitsoorani isertitsisoqartussaavoq, imaluunniit ajugaasoqartussaavoq. Inger Thomassen. Nagdlunguarmiunit arsaq attoqqallanneqarsimammat aamma teqeqquaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitseqqissaaq. Aamma. Ala. Måli qanilliartuaaq. Tassa Nagdlunguup immaqa sakkussatuaringajassinnaavaa taamannak tunuartingaatsiarsinnarluni sukkasuumik saassusseriarluni isertitsiniartariaqarnissaq. Killormut UB-83 maannakkut målinut qaninngortorujussuuvoq. Taamaattorli. Isertittarpaa. Amanda Sandgreen isertitsisoralugu UB-83 aamma arlaleriarluni målit qaninngorlugit isertitseriartareerluni Nagdlunguaq siuartippaa. Tassa taanna arsamik tigummiinnaavikkaluarluni. Arsamik tigummiinnaavikkaluarluni saassussiffigineqarnermi assersuinermi inissipallattarnissap aamma eqqaamaqqissaarnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq aatsaannguaq takuarput. Aamma minnerunngitsumik aamma Amandap isertitseriarnera kusanarami. Målmand toqaarnagu, målit napasuat eqquutigalugu isertinneqarpoq. Pinngitsuunngivillutik UB-83-ermiut maannakkut Målmandimut oqissinnaannginnamiuk. Suu. Aatsaannaq målimiittuusimut Maren Eliassenimut tunniunneqareernikuugami. Nallunnguarmiut malunnartumik qiiallaatigivaat. Ilaana, assut. Suu. Måli ataaseq qanoq eqqarsartaatsikkut qanoq pingaaruteqartigisoq takuarput Inga Thomassen. Ja. Måli taanna toraaraluarpai. Isabella Grimm. UB-83 målimiittua. Målerneruna. Unammersuartorli. Unammersuarnernili angajullersaq piareersimavoq. Suu. Uummatit kassunneranut ikitsisaalluartarsimavoq isertitsineq. Suu. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa Nagdlunguaq maannakkut siuaqqanermini isumatusaartumik isertitsivigisinnaveersaarnissaq ingerlassinnaavaat aamma immaqa siuarterujussuarpallaarani målinik illersuinissaq atukuttoorsinnaavaa, unammisaqattaarnera aallartimmatali taamatut arsariaasaqartarnissaq isumaqatigiissutaasarsimarpasippoq Nagdlunguup unamminerani. Isertitsiffigitinngujoortuinnanngorlutik Nagdlunguarmiut minutsit marluk pingasut matuma siorna ajornartorsiungaatsiareerlutik aajuna aappassaa isertitsingajalluinnartussaarput. Isertitsinermi kingorna qiiallattorujussuupput aajuna periarfissarsigaluarneq. Isabella Grimm siumut. Aajuna. Ai. Ai, aamma tamassangajalluinnarpoq. Periarfissangaatsiami. Suu. Pissarserpasikkaluarpoq. Aamma nissut ulluni siuliini sulingaatsiarnikuusut asulernerat malugisimassanngikkaanni tupinnalaassigami immaqa. Suu. Ai. Ai. Arriilisillugu pinngitsoornagu taanna takusaraqarpoq. Tunniullugulu iluttassaalu ajunngitsumik. Arsalerillapam toqqaannassaaq. Arnamik aajuna. Arnamik isikkamik arsaattartumik taamatut saneqqussisumik aatsaat takuuk. Nunatsinni isikkamik arsaattarneq eqqarsaatigalugu. Inga Thomassen aappilattoq qujanaq. Sapiittariaqarpoq. Suu. Pikkoriffigisariaqarlugulu. Imminut tatigilluinnartariaqarpoq taamaasiorniassagaa. Sanianiipput immaqa meteriunngitsumilluunniit ungasissuseqarlutik Nagdlunguup arsartuimarlu. Suu. Inga Thomassen. Uani isertitsissutaasinnaavoq. Nammineq iserteriaannarsimasinnaagaluarpaa. Suu. Inissaq naammakuttooraluarpoq aajuna. Tassa eqqaariikkartut illit taamatut unammersuarnermi immikkuullarissunik piginnaanilinnik toqqaanissami, toqqaasussat Ingari immaqa arsalerallammaat ilaattut toqqarsinnaaneranut allattaavia pinngitsuunngivilluni allaqqassooq. Suu. Pinngitsuunngivilluni tassaniittariaqarpoq. Aatsaaginnaq allassimanini plussilertuppaa angisoorujussuarmik, plusserujussuarmik. Minutsit tallimat sekundillu 41 amigaataapput muminnissaq sioqqullugu. Isertinngaalluinnaqqissaarpaa. Unamminerit tamakkerlugit unammisut tamaasa inngip isertitsiffiginikuuai aamma uani pingaarutilittut inisseqqavoq UB-83 angummanniassappat. Ai, namminneq måliminnut Isabelle Grimm. Isertitsigaluinnaqqissaarpoq aajuna. Taama piniarunanngikkaluarluni. Isabelamut immaqa qujanaannartumik arsap kaavinnera målit qimakkiartortussanngorlugit arsaq kaavikkami, illuanut kaavissimagaluaruni Maren Eliassen akunnertoortitaangajappoq. Suu. Kaatsoqoqqorpiarpiannguanut Isabella Grammip aajuna iserteriagaa. Målimiittuusoq qisuarianngitsoortivikkaluarpaa. Iliuusiaraqqat annikitsuararsuupput. Kisianni arsarnerup ingerlanneqarnerani uagut immaqa maani isiginnaartuusugut eqqarsaatigivallaarsinnaanngisagut. Annikitsuararaasinnaasut inuit ilaasa piginnaaneqartigerujussuartarpaat pikkorissusillit. Nagdlunguaq isertitseqqinnissaminut periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Ajunngivissumik aasiit tunniukkaluarpaa. Isabelle Grimm kingumut Evit Olsvigimut. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataapput mumannissap tungaanut. Inga Thomassen. Aamma isertitsissutaangajattumik tunniussivoq. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Aamma målit toraarluaraluarpai. Nanna Broberg. Tamanna aamma uani ajugaanissaq ukununnga holdinut marlunnut, naak fem-seksinngorniukkaluarnerugaluartorluunniit uani unammersuarnermi immaqa kingullinngornaveersaartutut inissinnissamut pingaaruteqartorujussuusinnaavoq. Unammersuarnermut sassarneq arlaatigut. Aajuna isertitseqqinnissamut periarfissaq Tina Petersen. Ajanaalaartoramik. Taamaattorli Maren Eliassen piareersimalluarpoq aasiit. Team timeout, Nagdlunguup piumasarivaa. Malakias Jakobsen, tusaalaariartigu. Ingerlanerput ila allanngortissanngilarput. Målinut qaninnguarsimagutta. Suukkianeerneqalugu måleriarta. Annerusumik aqitassaqanngilagut, ingerlanerput sukkatsinneruinnassavarput arsaq piumaneruliinnarlugu. Ila allannguinissatsinnut pissutissaqanngilagut maannakkut. Arsaq piumaneruliinnassavarput maannakkut. Målinut qaninnguarutta, ajuganeerneqalugu måleriarta. Torrak. Tassami taamatut arsarnertik Nagdlunguarmiut målimik ataatsimik pissarsissutigereeramikku. Malakias Jakobsen imatut annerusumik allannguinissamik pilersaaruteqanngilaq, maannali sinaaniit Nagdlunguaq teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsisussanngorpoq. Jenny Petersen takanna piareerpoq. Periarfissartarujussuarnik Nallunnguaq pissarsinikuunngilaq kisianni periarfissatuannguit ilaat, isertinnera naammaqqavoq massakkut, målimik ataatsimik siuaqqaneranni. Inger Thomassen. Sakkortuumik. Isimmissimasinnaagaluarpaa. Piareersimasimasinnaavoq qanorluunniit pisoqarsimasinnaanerani. Immaqa aamma unammersuartut angajullersaat maasiallaannaq saneqqutequnngilaq. Suu. Maren Eliassen siumut Isabella Grimmimut. Inger Thomassen. Tassa massakkut Nallunnguup sissuertariaqalingajappassippaa, sassasippallaarluni assersuiniarsarineq, UB-83-ermiut arsartoqarput immaqa Nallunnguaminngaanniit sukkanerulaartunik ingammik aamma Inger Thomassenitut, periarfissarsiullaqqitsigisut taamatut, sassasippallaamik assersorniarsariniarunikkit utipallussinnaanissaq, utima arpapallussinnaanissaq eqqumaffigeqqissaartariaqassuaat. Nateq allarterneqaleraallassooq. Arsarneq akakkua aquillattaapput immaqaana qasulerneq nissuni malunnarsisimasoq Isabella Grimm akanna nissuni tigulluit aquillattaavoq. Marlunngormat unammisaqattaarnerit aallartimmatali unammineq tamakkingajaavillugu isersimasaqattaaginnaavittutut ilaavoq. Inger Thomassen. Saga. Nammineq periarfissarsisinnaanngikkaangami iliminut ingammik iliata suliarilluarsinnaasaanut arsamik tunniussisarnera eqqarsaatigilluakkanik suliaqartarneruvoq annertooq inngimiittoq. Sukkasuumik taamatut arsamik ingerlassigaluarluni ilimi sumiinnerannik arsaq ingerlatiutaa assut qanoq pisoqarnerani takunnillaqqittarami. Arsaq attoqqillanneqarpoq. Teqeqquaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataaseq, sekundit 33 amigaataapput muminnissamut. Nallunnguaq siuaqqavoq, Amanda Sandgren. Tassannga isertitamik ataatsimik isertitsisuulluni. Aamma uani unamminermi, sakattaaneq taanna unioqqutitsinerit sakkortutiginngikkaluarpoq. Suu, takussaavallaanngillat. Pisariaqanngikkaluarpoq. Aamma arsaq tigummivaat. Suu. Unammisarnerit pingaaruteqassusaat uani unammersuarnermi isumaqarpunga takulluaripput, ineriartupalluttoqarpoq iligiinni ataasiakkaani, aamma unamminernik misilittagaqassuseq annertunerugaluarpat aamma takutitsinikkut taanna malunniuteqarnerulaarsimassagaluarpoq immaqa avinngarusimasumiinnerusoq eqqarsaatigalugit. Soorluuna Isabella Grimmip anisimalaarnissani pisariaqartikkaa, taakami aamma aniartorpoq. Assut minutsit kingulliit asorpasikkami isumalluuterujussuugami iligiinni. Aamma Minutsit arlalialunnguit matuma siorna nissuni tigullugit aquillattaanikuuvoq immaqa qilusuunngujoorporluunniit nissuminik tupinnanngilaq. Ilaa, marlunngornerminngaanniit unamminerit minutsit 20 marloriarlugit tulleriiginnaat tamakkingajassugit isersimasaqattaarnikuugami nissumiut malugilersimassaguni tamanna tupinnarpallaanngilaq, tupinnaqaarluuna arsamik tigummisa. Ilaa. Taama isersimatiginikuulluni suli maannamut qasoqqanermik takutitsinngimmat. Suu. Ala. Nallunnguaq ungasianinngaanniit taamatut periarfissarsigaangami tassa måli toraarlugit arlaleriarluni isertitseriartoqartarpoq Arne Eliassen. Maakka. Inger Thomasseniuna. Arne Eliassen aamma immaqa taajornermut suliassaqarujussuanngikkaluarluni taamaattoq pisariaqavissumik iliuuseqartarpoq. Suu, tassa uani, naatsorsuutigipajaariikkatsitut, unammineq inissisimakannerpoq, uani unammersuarnermi iligiittut, ajugaavallaarnikuunngitsut, UB-83 Upernavimminngaanneersut kiisalu Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup femminngorniunnerat ingerlavoq, UB-83 periarfissarsioqattaarnerugaluartoq, Nagdlunguaq isertitsinikuuvoq. Aikua nikorfaqatigivakka. Maannakkut dommerinik aqutsisuusut Nikolaj Mathiussen kiisalu Poul Olsen. Nikolaj maannamut unammisaqattaarnerit UB-83 ilissi dommerit suliassaq qanoq nalilersinnaavisi? Yes, aallaqqaammut, oqaatigilaassavara illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneerpugut. Taamaattumik niveaugut uanga isumanni naligiinngillat ataasiakkaallu uninnganikuulluta ukiut kingulliit. Taamaammat ulloq siullermik naammassigaangatta eqqartuisarpugut, suna ataqatigiinnerusumik assigiimmik naliliisarnissarput suna pitsanngortissinnaanerlugu. Taakkuunerupput taamaammat malugivara aallaqqaammik assigiinnerusumik pilernikuusugut. Poul, taamatut dommerioqatigiittartutut imminut naniartornersullu taakku ingerlaneranni qanoq ippamilu? Tassa soorunami soorlu oqareerneratut arsaattutulli. Aamma dommerit inissisimagatta Nuummi arsaatikulapput, Nuummi dommeriukulapput, uagut sinerissami dommeriukulanngilagut, taamaattumik nikinganeq tassani takussaavoq, kisianni naniartornerput tassani, sukkasuumik ingerlavoq qujanartumik massakkullu ajunngitsumik ingerlatsilluta. Ukiuni makkunani dommerissaqarniarneq eqqarsaatigalugu qanoq inissisimavisi? Tassa, ukiuni makkunani dommereqarniarneq eqqarsaatigalugu soorunami amerlanerorujussutuaannarpugut, soorunami aamma makkua inuusuttut, amerliartorput, taakkua aamma neriuniateqalerujorujussuupput, taamaattumik aamma neriuppugut ukiuni aggersuni aamma inuusuttut suli amerlanerusut aamma dommerinngorumaartut nangitsisussat uagutsinnut. Nikolaj, taamatut illoqarfiit soorlu arlariinnik iligiinnik arsartartoqarfiusut qanoq iluaqutaatigisarpit soorlu dommerit eqqarsaatigalugit soorlu Nuummi NBU Ligaqarpoq allatigullu unammisoqarsinnaasarluni dommerinut tamakku qanoq sunniuttarpammita? Yes, uanga, februariminngaanniit turneringit una ilanngullugu tallimassaanngikkunik arfinillit ingerlannikuuakka. Taamaattumik, malinnaalluarsinnaaneq imaluunniit qanoq oqaatigissavara arsartunut malinnaalluarsinnaaneq inatsisitigut qamunga qaratsamut pulasinnikusutut misigivakka. Taamaammat, iluaqutaarujussuarput uannut imminut eqqarsaatigissaguma. Tassa unamminerup pissuserissaarfiusumik ingerlanissaa ilissi aamma aqutseqataaffiginngissiuk soorunami aamma akisussaaffik arsartuniippoq. Kisianni arsartut mianersoqqussummik nittaaviginnittoqallattaarpoq, kisianni taamaakkaluartoq arsartut taamatut unioqqutitsisarnerit imaluunniit pissusilersuutai ilissi qanoq maannamut nalilerpisiuk? Ja. Arsartut soorunami nalunngilaat pissuserissaarnissaq timersortartarpalaarnissaq ataqqeqatigiinnissarlu. Ilaasa sukataarnerup piani mianersugaalliulaartarpoq ingammik naligiissaarfinni taakku eqqaaseqqinneqartarput arsartut eqqarsaatigeqqilaassagaat soorlu. Gulkorterneqarpat sakkortuumillu suli iliorpat eqqaaseqqilaarlugit. Kisianni soorunami paasinartarput sukataartut ajugaarusuttut. Ja. Poul, illimmi arsartut maannamut takutitai illit qanoq nalilersinnaaviuk dommeritut nalilissagukku? Tassa dommeritut nalilissagukku arsartut takutitsilluartorujussuupput, soorunami oqarneratut amerlasuut ilungersorput, soorunami ajugaarusussuseqarput. Taamaattumik takutitsinerat ajunngitsorujussuuvoq, aamma timersortartorpalaartorujussuupput soorunami ilaatigut kissaamisimaalaartaraluarlutik. Taamaattumik massakkumut takusakka naammagisimaarpakka ajunngitsorujussuupput. Tassa KAK-p unammersuartitsineri suli naammassinngillat, suli unamminerit, unammersuarnerit pingasut illup iluani pisussanngorput. Dommerissaqarniarnikkut unammersuarnermi tulliuttuni qanoq inissisimasoqarpamita? Tassa ulluni unammersuarnissani tulliuttuni ukua Tasiilamilu Paamiunilu ataatikkooramik unamminersi, taamaattumik dommereqarniarnikkut ilungersunartorsiulaarpugut tassuuna. Ilaalu aamma peqataasinnaanatik Paamiunut Tasiilamullu suliffeqarnertik pissutigalugu, taamaammat ajornartorsiuteqalaarpugut. Ataaseq eqqaasinnaavara maani peqataavoq dommereqaterput aallarteqatigivarput, kisianni tallimanngormat aallarpoq tunuliarluni. Taamaammat malunnarpoq amigaateqartugut dommerinut. Taava tassa ilissi ukiuni arlalissuarni dommeriusartuusi, dommeriumuna suna, dommeriunerumuna suna nuannersorigaa, dommeri nersualaarneqartarneri arsartunik akuttunerunnguatsiarmat? Tassa ilumoorputit, ilumoorluinnarputit. Nuannersorujussuuvoq soorlu una eqqarsaatigalugu uanga nammineq timersorunnaarnikuuvunga. Taava timersortut akornanniikkusuttuuvunga. Taamaattumik taanna dommeriuneq aqqutigalugu timersortut akornanniittarpakka, kammalaatit ikinngutit timersornermi ilisarilersimasat taakkua peqatigalugit naak allatut, allamiikkaluarlunga dommeriugaluarlunga kisianni najorlugit peqatigalugit unammersuarnermi ilagalugit nuannertartorujussuuvoq, taavalu dommereqatigiilluta tapersersoqatigiittarnerput, nuannaarsoqatigiittarnerput, illaqatigiittarnerput assigiinngitsut taakkua ukiut tamaasa aamma ingerlattakkagut uerinartuupput aamma peqataaffigigaassallugit. Nikolaj, ilinnummi dommeriunerup nuannersua suaniippamita? Ja, uanga aallaqqaammut seeqqunut ajoqusernikuugama taamaammat timersorneq qimakkusunnagu periarfissaq naneriataarpara dommerinngorsinnaanissamut. Taava aallaqqaammut allagartartaarniutigiinnaraluarlugu aallartikkaluarpunga, kisianni pulajartornermi nuannarigakku dommeriusarneq aamma misigisimasarama arsaqataallunga. Tassa timersornerup iluani peqataallunga. Taamaammat dommereqatigiit aamma pulaffiginerani nuannersumik maluginikuuara. Dommereqatisat aajuku nukingisaralerput, qujanarujussuaq ullup sinnera dommeriulluarniarisi. Yes, uagut qujan. Taava aamma sungiusaasuusoq eqqaaseqartilaartussaassavagut muminnermi eqqartukkat eqqarsaatigalugit, aajuna Peter Carlsen, UB-83-iminngaanneersoq. Peter, arsaq tigummisorujussuullugu sulili isertitsinasi suut eqqartorpisigit? Taanna arsarnermi ingerlatsineq tigummiinnarniarsariniarparput, siorna forsvarernerput sakkattuseqqiinnarlugu. Målerniarneq annertusiitigilaaginnarparput, iserini nalunngilarput iseqqitsissasoq. Taanna målerniarnissarput aaqqinnissaat annerusumik eqqartorparput. Marlunngornermiit ullut tamakkiallugit taamatut arsaqattaarneq arsartussi timikkut qanoq malugeqqavaat? Aap, ullut tamaasa tiinnginnatta malugivaat timimik aamma. malunnarpoq nukimik ippinngussutilaartut. Unammilluarisi. Qujan. Taava aamma una Nagdlunguup aqutsisua Malakias Jakobsen. Malaki, målimik ataatsimik siuaqqavusi. Minutsit 20 kingulliit qanoq ingerlatilersaarpisigit? Taamatut ingerlaannassaagut, allannguinissatsinnut pissuteqanngilagut, suli arsaq piumaneruliinnassavarput. Paarsassagullu, paarsinerluttuulaaqattaarneq aaqqiinnassavagut. Ullut tamakkiallugit marlunngornermi arsaqattaarneq arsartussat timikkut qanoq malugeqqavaat? Uu, arlaat malugeqqavaat. Aamma oqaatigilaassavara arsartussamik ilaat coronamik eqqugaanikuugamik taavalu sisamat Qaqortumiut niumut atuariarlutik. Taanna uatsinnut naalluinnalaarpoq kisianni ajunngilaq. Aallartilluinnarpusi, unammilluarisi. Qujanaq.